Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yuav coj nej mus saib peb cov teb thiab cov nplej seb luaj li cas lawm. Qhov no yog qhov txoj kev mus puag pem peb cov teb na. Kuv tuaj txog lub roob kuv thaij sab tim cov txoj kev es lawv cov teb nplej na. Ib pliag saum no nej nrog kuv mus saib nawb, peb cov nplej loj kawg nkaus tau ob hlis no. Qhov no yog thaum peb yuav quav cog nawb, peb yuav quav cog ces muaj muaj nroj tab sis nroj sib sib ces peb tsis ntxias nroj peb cia li cog xwb. Cov nplej yeej tuaj loj tsawv tsawv lawm thiab na. Peb cov teb ntxhab kawg nkaus li nawb, teb chaws Nplog no ua teb ces ua teb tso ntxhab li no xwb, tsis muaj teb tiaj ua li na. Cov nplej twb luaj li no lawm thaum peb yuav quav cog tas. Qhov no yog thaum cov nplej twb loj na, txij hov caug siab zog hov caug lawm. Cov nplej no nplej nplaum na, nplej nplaum, cov laus ib txwm tias yog nplej cauj, cog ib hnab nplej nplaum thiab. Zoo kawg nkaus li, tej qho zoo kuj zoo kawg nkaus, tej qho tsis zoo ces kuj dog dig thiab xwb. Tab sis qhov nplej nplaum no zoo kawg nkaus li na. Ua ntau kawg nkaus li, sab roob puag tim no tib si los mus sab tim no, ib pliag kuv coj nej mus saib sab tim no thiab. Qhov sab tid yog qhov nplej txua lawm, sab tid qhov nej pom tid yog nplej txua cog tas tsib hnab noob na. Ho qhov nplej nplaum kuv thaij ntawm no ces cog tas ib hnab noob. Sab tim no yog sab tim cov nplej nplaum na, es pem tas kuv tuaj sab tim lub ntug teb tid thaij los mus. Cov no cov nplej txua na, nws kuj tsis zoo thiab tiam sis yog teb tshiab xwb ces nws yeej zoo siv tau noj thiab. Tag kis no sawv ntxov kuv tuaj nto puag saum roob teb lawm, pos huab niab kho siab zim xwb. Ntawm no yog cov nplej txua lawm. Qhov nej pom ntawm no yog cov nplej txua uas kuv cog hais tias cog tas tsib hnab noob. Sab tim no yeej yog qub teb xwb, tiam sis pos pos huab ces thaij pom tsis zoo. Qub teb tiam sis lawv tsis tau ua xwb na. Los mus qhov no yog cov nplej txua pem tas kuv hais nej ntawd yeej zoo kawg nkaus thiab na. Tiam sis nws ib nyuag fab zog lawm xwb twb rov qab zoo nthuav dua lawm. Peb twb nthuav tas ib lwm lawm, tiam sis yeej tseem fab thiab, twb rov qab fab ces twb rov qab zoo nthuav thiab. Teb chaws no ces ua teb yeej fab fab kawg li na. Yog qhov tsis fab no ces nws kuj tsis zoo nplej thiab, yog qhov twg fab fab no ces qhov ntawd thiaj zoo nplej. Nplej mos nyoos xwb, kho siab zim xwb, tsis ntev xwb ib sij huam nplej twb luaj li no tas lawm nawb. No yog puag nram qab teb, puag nram lub kwj ha. No kuv tuaj sab tom ntug teb thaij na, cov nplej txua na. No kuv twb mus txog nram qab teb lawm, nram lub kwj ha lawm na. Kuv yeej thaij plaub ceg los mus rau cov nplej txua, cov nplej nplaum tib si los mus rau cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg sawv daws tau saib hais tias peb kev ua noj ua haus nyob rau teb chaws Nplog no, nws ho zoo li cas thiab nws ho khwv thiab tsis khwv. Yog cov phooj cov ywg nej leej twg tau pom lawm no los ho pab kuv subscribe rau kuv thiab nawb. Thaj teb no ntxhab kawg nkaus nawb. Lwm hnub peb yuav ev nce toj qhov no puag saud xwb mus tib puag saum qhov puag ta kuv sawv saud thaij na, saud yog qhov tiaj kuv tsis thaij qhov ntawd xwb. Ces lwm hnub txog lub sij hawm peb hlais nplej, nplej siav, peb ev nplej sau nplej ntawd, mam li rov qab thaij dua ib lwm rau nej tau saib, cov phooj cov ywg sawv daws tau saib thiab. Kho siab tiag tiag, nplej luaj li no lawm, nplej mos nyoos xwb. Kho siab zim xwb lauj. Txawm kuv tsis muaj suab paj nruag tso rau hauv los nej ho ua siab ntev caum nrog kuv mus saib na. Qhov no peb lub xab nas na, peb lub tsev Peb tuaj nyob yug qaib yug npua. Cov qib no yog kuv cov. Tej qho zoo kuj zoo, tej qho tsis zoo ces zoo li no thiab xwb na. Fab fab nroj fab nyom, tso tshuaj tua tas, muab tshuaj tua nyom tua nroj tuag, twb tsis tas los twb tseem tsis zoo qee thiab. Qhov no yog sab tim ib yim Hmoob lawv qhov teb thiab na, txoj kev mus rau puag saud puag pem lawv cov teb lawm. Lawv tab tom tuaj nyob nthua nroj nplej, ib yim Hmoob no. Sab tim no yog qhov nplej caug, kuv cog ib hnab nplej caug rau ntawm tsob ntoo sab tid, qhov kuv thaij rau nej pom sab tid na, nram qab tsib taug. Qib kuj zoo kawg nkaus thiab, tej tsob tej koog zoo kuj zoo npaum li no na. Zoo npaum li nej qhov nej pom no na, qib. Qhov no tim qhov pom liab liab tid lub pas ntses na, ib lub pas ntses. Kuv tus tij laug nrau tau ib, es kuv los ntsib nej li no xwb. Es muaj dab tsi los kuv mam rov qab thaij rau nej sawv daws tau saib, cov phooj cov ywg tau saib sawv daws kom pom peb kev ua noj haus thiab os. Vam thiab cia siab sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, nyob zoo sawv daws.